เชิญเจริญพร ขอบคุณญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย มื้อนี้ครูบาสิพาออกมาเฮ็ดกิจวัตรหนึ่งอย่างของพระสงฆ์ที่บวชเข้ามาแล้วจะต้องได้เฮ็ดได้ปฏิบัติ นั่นก็คือการบิณฑบาต Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi, sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu.